Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh disubrek, subrek, like alias like, komen, dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw. Hai, aduh. Bang, lapar banget ini kita. Lapar? Ya. Lo kalau ngomong ngajak-ngajak lah. Bukan kalau lapar, gue juga lapar. Mana ya? Nah. Mana kagak punya duit ini? No, ada orang hajatan lo. Mana? Lo orang kriano. Wah, iya. Orang kawinan itu. Di situ bae lah. Iya, kita kan badan. Biasanya ada makanan tuh di prasmanan tuh ya. Udah kita nyendok bae orang hajatan, yang penting orang banyak nggak bakal dimarahin. Nggak bakal ketahuan gitu ya. Ini kita kesana yuk. Ini lagi di mana ini kita? Tahu segala ada dangdut lagi. Pokoknya kita begini baik. Hari ini memang kita makan ya, kita madang. Lihat. Ada orang pacaran. Ada orang pacaran. Ada orang pacaran. Ada ini. Kalau emang pacaran jangan di tempat orang begini. Salahin dia kan. Nggak cari, nggak seharusnya jangan begitu. Ini mana? Kalau pacaran jangan tempat terang. Apalagi kita pacaran berdua-dua di tempat gelap, nanti ada uka-uka. Iya enggak buat yang pacaran. Oh iya. Emang uka-uka apa? Orang kalau pacaran tempat gelap nanti ada uka-uka. Uka apa uka-uka? Uka aju, uka ana, uka epak putih. Itu buka. Ini kita nih aneh cablak. Nah, ini Kiki Jigo. Ya yang kemarin ditipu belum dibayar sekarang. Ini ngomong-ngomong, ini pesta. Iya. Oh ya, bos siapanya? Ini Rudi. Jadi rumah tangga itu kudu banyakin duit. Oh duit? DUIT duit. D-nya. Doa. U-nya. Usaha. I-nya. Ibadah. T-nya. Takwa. Amin. Mudah-mudahan sakinah mawadah warahmatullahi wabarakatuh. Sekidahan dong. Saya lapar banget. Saya numpang makan boleh? Asik, asik. Udah dapat izin dari pengantin. Aduh. Orang nyanyi apa manggilin hujan sih? Emang apa begitu lagi ya? Suaranya aura-aura. Ini penasaran nggak kira-kira ini orang bentuk apa gimana? Iya. Samperin yuk. Siapa yang nyanyi sih? Iya. Ini orang nyanyi apa manggilin hujan sih? Iya. Assalamualaikum. Suasana sampai saat ini Aku lagi masih nyanyi. Ini nyanyi orang nyanyi manggilin hujan bukan? Assalamualaikum. Tak lupa Kalau juga di nyanyi, sana manggilin buat hujan. para orang tua, para Ini siapa ini? Terima kasih. Kalau dia nyanyi emang Ya. Kalau emang dia nyanyi manggil hujan. Alhamdulillah dari fans radio lah. Anu datang juga sih. Kalau emang nyanyi itu yang bener, biar dilihatnya orangnya enak. Iya. Ini tadi kan kita udah denger dia nyanyi bagaimana? Iya. Kita lihat bentuknya bagaimana. Ranger, dia kayak wah. Yang mana cakep? Kalau yang ini? Kalau cakep ini rame. Kita nih lagi dengar. Nah, tadi ada yang nyanyi nih ya, ada yang nyanyi. Ini dia nyanyi apa manggilin hujan sih? Iya. Kita nggak enak. Ya. Lu jangan di sini. Kita kan di sono. Ya. Semua binatang udah pada mati pada bangun. Nah, Ya, ini tadi gue juga penasaran. Ini tadi gue denger di luar. Itu suara apa sih? Nyanyi apa manggilin hujan sih? Apaan sih ini? Ya jadi bingung kita. Jadi begini, ini kita ada di rumah saudara kita. Siapa ini? Yang hajatan. Ini tadi yang lagi merit ini Empo Risma. Sama lakinya. Iya. Udin. Enggak, lu siapa sih? Enggak, ini dia mau ngambil mangkok, Bang. Iya, mau beresin piring yang kotor. Oh. Pengantin namanya Empo Risma. Empo Risma. Sama Udin. Udin. Rudi. Oh, iya. Nikah, NIKH, nikah. Oh, ada artinya? Ada. N-nya. Nilai utama bagi orang untuk pelaksanaan hidup rumah tangga. Oh, cakep. Iya. Ikatan suami istri yang sah. Oh, iya benar. A-nya. Kalau terlaksana sungguh bahagia kedua mempelai. Wow. A-nya. Ajak pasang kita masuk kamar, kunciin pintu, jekrek. Waduh. Ngapain? Hanya hantem terus. Lah, ntar dulu masih banyak tamu. Lu sini, lu mau ngapain lu pakai nonton sini? Gua mau gerebek lu sini. Ini bukan apa-apa. Kalau jadi sini naik. Udah terkagum-kagum ada pendatang sampai. Tanpa di WA, tanpa apa, entah anu. Lu beda tuh binatang. Ente jangan serakah. Punya taman, alhamdulillah. Punya tenda, iya. Punya dangdut, iya. Pimpinan juga. Ente sekarang sekali jadi nyanyi, iya. Mau makan apa gua? Bang, emang ini pimpinan yang punya. Iya. Kenapa Pak Buncit? Kita nggak mau tahu, kita mendatang kemari emang ini kan Porisma teman kita. Iya, ini Porisma mah. Oh, gua minta penyanyi. Entah kalau ini sama-sama mancung ini ya. Minta penyanyi tinggi-tinggi. Ah, ini salah satu arranger yang ada di SCTV. Ada yang sebut ini tuh. Oh, jadi dia sebutin. Nih. Wah, ini baru wadidaw ini. Oh, lu lihat nih. Mulut Udin bau bangke. Iya. Kalau dia cablak lebih bau bangke. Kayak kabel keblak. Gua nggak mau tahu. Pokoknya gua nyampe sini, gua pengen madang, pengen makan, dia nyendokin. Dia nyendokin. Iya. Jangan lewat sini, jangan lewat sini. Udah biarin, kan kalau perempuan mah gampang. Bopong. Enggak, ini siapa sih dia? Tahu, saya juga bingung sebagai apa saya. Saya bingung. Ya, kita udah dapat ACC dari Porisma nih. Udah, tadi kita udah minta madang sama Porisma, kata dia. Bintang tamu kita ternyata ada. Siapa? Tepuk tangan Rita Sugiarto. Bunda. Bunda curhat dong. Itu masalahnya sih. Ayo, Elin. Pokoknya gue mau nggak mau tahu, gue mau lewat sini, lewat sana ya. Nggak samping. Nah, gue mau pokoknya mau makan aja hari ini. Ini ngimpi apa ini, lagi dari mana mau kemana nih? Binatang sampai kemari. Lu habis makan durian ya? Tahu aja. Mulut lu buat ayam. Ah, sama durian dong. Ngajak Udin, ngajak Elin. Gue ngajak Elin lah. Oh, nggak Udin? Nggak usah lah. Elin, ya Allah. Ayo sama-sama kita beristighfar. Kita beristighfar karena Elin jalan sama ya Allah. Emang medih. Bukan. Nih, makan dulu nih. Ya. Bol, makan. Ma, ini kita di Bang Madang ya. Ya, Bang Madang kita. Bang Madang ya. Gua jangan urusan belakangan. Emang bener, tadi Udin disuruh madang, tapi enti dulu. Ente kalau bareng sama binatang sama tikus ya. Enak. Udin bareng sama kus. Jadi ini kalau kita sebagai orang seniman, iya. Kenapa corona nggak hilang? Kenapa emang? Gara-gara didoain sama mamanya si Elin. Loh, kok didoain sama mamanya? Nah, si Elin dapat sembako, bantuan sosial. Ya. Ditanya ini dari mana? Bantuan corona, didoain. Alhamdulillah mudah-mudahan corona biar sehat panjang umur. Gara-gara dia aman aja. Ayah mau sama ini. Ini centongnya mana? Centongnya. Lu lain-lain. Kagak disuruh makan. Lu ntar aja, lu ntar. Pakai daging. Jangan pakai daging, gigi gue nyelip. Ya. Lagi gua sonoan apa? Lagi gua deketin saya baik. Nih, udah disendokin. Kita mau madang kalau disendokin sama biduan. Ini udah disendokin nih. Ayo. Ayo makan. Kita madang dong, madang. Madang selopin dong. Ya, selopin. Ini Bang. Ya. Ambilin RT, RT-nya ambilin. Ada RW. RT. Oh, RT. RT, ada RT. Ini baru kali ini kita spesial, ini mobil spesial. Jadi hari ini kita spesial di rumahnya Porisma sama Bang Rudi. Betul. Ya, ada Kiki Jigo sama Cablak. Hari ini kita makan. Lu kapan disuapin ya? Disuapin nih, disuapin spesial nih Cablak nih. Oh. Itu kan orang. Pintar kamu. Tapi kamu masih mau aja nyanyi sama dia biar pego juga ya. Ya, saya minta tepuk tangan buat keluarga besar Bapak. Bapak apa? Rahono. Untung nggak pakai A. Rahwana. Bapak Rahono beserta Bunda. Bunda Rahono. Enak. Kalau Bapak RT, ibu lewat dipanggil Ibu. Ibu RT. Ada PW, istri lewat dipanggil Ibu. Ibu RW. Jadi derajat seorang istri diangkat. Nah, kalau Elin suaminya tukang urut dipanggilnya urut. Ya. Jelek. Ya. Udah. Ini kayaknya manis banget kayak senyumannya. Aku yang miskin, dia Ya, Kita menyerang jilid 2. Ini buat para tamu undangan. Betul. Mohon maaf Bapak Hajat kalau misalnya keganggu. Iya, ini kenapa kita datang kemari? Betul. Kalau kita bersilaturahmi, kita taikin imun kita, vitamin kita, insya Allah yang namanya corona akan hilang. Amin. Amin. Penyakit semuanya pasti ada. Pasti ada. Kayak ini. Ini Udin ini sedang menderita penyakit juga. Apa? Jelek menaun. Makanya kita harus pakai 4M. 4M apa aja tuh Bang? Mencuci tangan. M yang kedua. Menjaga jarak. Betul. M yang ketiga. Pakai masker. M yang keempat. Pakai celana. Iya. Lu udah pakai celana udah. Alar, alar. Cakep. Enggak, ini dia beneran MC nih. Hah? Enggak, ini Hajat salah manggil dangdut kali ya. Iya. Di sini banyak. Nemu di jalan. Gua udah nemu. Lu makanya hidup jangan terlalu serakah loh. Udin ya kagak mau dipanggil Melo. Namanya dulu Melo. Sekarang terkenal namanya Udin. Ya. Dulu beliau ini pernah karena penyanyi tadi. Betul. Karena memang pernah menjadi juara pertama ajang pencarian zakat. Bakat zakat mah emang pungutin. Iya. Kita mau nyanyi, saya minta tepuk tangan semuanya. Ya, Elin, mana Elin? Elin, gua nggak mau nyanyi sama lu. Emang apa? Gua mau nyanyi sama Elin. Emang apa? Sama lu puyeng malah gua. Siapa Kiki nggak mau? Nggak mau. Sama Udin kali. Pinginan puyeng. Oh, jadi begini ya? Ih, dia sekarang udah di Indosiar dia. Wah, luar biasa kan bisa. Dandanin, baju penyanyi dandanin. Oh iya, dandanin, benar. Biar kelihatan menarik kamu penonton, biar kelihatan menarik. Dandanin. Ya, jadi biar ntar lu dilihat penonton resep. Iya. Jadi ini kan apa? Jadi penonton juga kan kelihatan kan pada resep. Nah, ya begitu. Iya, jadi. Ya, jadi ntar ini pada resep penonton ya Bu ya. Tuh. Ini ada resep jadinya. Nah, gitu. Ya, nah, gitu. Ada lagunya. Gimana Bang lagunya Bang? Bagaimanakah ku melangkai kata. Apa? Kenapa? Rupanya ini kemarin yang lagi viral. Apa viral apa? Yang tidur sama Gisel. Oh, jadi ini yang tidur sama Gisel? Ini berarti penyebaran ketidakbaikan terhadap Indonesia. Kita gebukin rame-rame. Kita gebukin. Jadi lu yang tidur sama Gisel? Gua yang udah blocking lu yang tidur. Lah bukan, gua udah DP-in. Suwe banget lu. Emangnya Gisel motor? Susah banget. Kayak MC sih. Kalau MC itu tahu aturan ada, jangan jatuhin martabat MC. Iya. MC pakai kain begini. Iya, harusnya pakai apa Bang? Pakai karung. Susah malu kan orang jadi pakai gitu. Tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan. Pokoknya buat mama semuanya. Ntar ada di channel YouTube ya. Siapa? Sablak Wadidaw. Sablak Wadidaw. Jangan lupa di subscribe. Oh, ini ada lagunya nih yang lagi viral nih. Ku menangis. Kita minta pengantinnya untuk naik ke panggung. Saya mau nyanyi, tepuk tangan dong. Elin Marlina, Bang Rudi beserta Porisma. Ayo kita nyanyi bareng ya, Pak. Ya. Ini kita spesial lagunya buat teman kita, saudara kita. Betul. Bang Rudi sama Porisma. Ya. Kita doakan semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, awet sampai akhir hayat hidupnya, menjadi raja dan ratu seumur hidup. Seumur hidup, berkah hidupnya. Berkah. Jangan lupa Bang Rudi, zaman sekarang anak jangan banyak-banyak. Jangan banyak-banyak Bang. Cukup 1, 2, 3, 4, 5 Bang. Banyak itu. Orang gila anak ini. Ayo Bang Rudi. Ini lagu spesial buat kedua mempelai. Ya. Ayo buat joget dulu. Tepuk tangan buat Kembang. Lama sekali ya. Belum, kan belum jawab. Dia nyanyi luar biasa. Kenapa emang? Suaranya ya? Bagus banget. Bagus. Kalau Udin nyanyi, kenapa suaranya? Bau. Ini udah berapa lama dia nyanyi? Udah lama banget, Bang. Lama banget. Udah tahun berapa ya? Dia mah dari saya belum apa-apain udah nyanyi, Bang. Gua ketahuan tuanya kalau gitu, Bang. Ya udah, terima kasih. Ya. Bapak Hajat, semoga hajatan berkah. Iya, mohon maaf juga ini kalau kedatangannya jadi mengagetkan. Memang dalam rangka apa nih, Bang Cablak? Ceritanya apa? Madang aja. Gara-gara kelaparan tadi kita lagi jalan kelaparan. Wah, ada yang hajatan nih. Kita mampir aja. Udah pimpinan orang gila. Makasih Elina. Oke, makasih. Sekarang kita panggil biduan kita. Biduan kita. Ada siapa lagi, Bang? Sekarang, Bang? Siapa Butun? Butun main keyboard. Jangan disuruh nyanyi. Ya udah, kita panggil Udin Melo. Den. Ini, lo kalau disuruh kerja malas-malasan suruh ngambil DP, gesit lo. Kalau ngomong apa? Suka benar. Nih, jangan dulu nama ini. Ya silakan Bang lanjut. Oke guys, terima kasih buat semua. Hari ini kita mau ngobrol-ngobrol sama pengantennya, ya. Oke, ke penganten. Nggak disangka. Ayo kita pulang lah. Dibalik lah. Kenyang. Lo. Hoi, Bang Udin, makasih ya. Yeah. Ini ente jadi ngerepotin ini. Ya, kita girang balik. Kita jadi ngerepotin. Kita girang banget. Ya, mohon maaf ya, ini cuma ya buat ala kadar doang ya. Jangan diambil hati ini ya, cuma kata begini doang namanya ya. Iya. Kecil. Makasih Bang.